E o tatou tatalo. Ulufale mai lau fanau, talaia foi faitotoa o lou malumalu nei, o le nofoaga o le faautugatagi faaleagaga a lau fanau. A o matou omai e faanonomanu ma mafuta atu ma lau afio e ala i talotaloga, seia o matou au faatasi ma le lalolagi tatalo ma le lalolagi faatuatua i lau afio, o oe lava e maua ai le toafilemu o lo matou ola, matou omai e faaauau la matou mafutaga tatalo i lenei foi vaiaso, ae vaivai ma le atoatoa i matou. Agaga Paia e afio mai e tautoalua la matou tapuaiga nei, ia matou faia i le agaga ma le faamaoni, ae ia iu atu ai lava i se viiga o lau afio le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Amene. A tatou vivii i le Atua i le pese 91, tuu atu le mana atoa ma viiga i le Mesia le Faaola moni. 91 le pese. Tu atu le mana atoa ma viiga i le Mesia le Faaola moni. Alalaga tatou i lona suafa, aua le mapu i le fale nei. Faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia ua maua mai le Feagaiga Fou o le Evagelia a Luka. Luka i lona mataupu e 6, tatou te faitau feauauai mai le fuaiupu e 32, faagata mai le fuaiupu e 38. Luka i lona mataupu e 6, fuaiupu e 32 e faagata mai le fuaiupu e 38, tatou te faitau feauauai ai. Pe afai tou te alolofa atu i e alolofa mai ia te outou, pe se a ea se faafetai ia te outou i lea mea? Aua ua alolofa atu e agasala i e alolofa mai ia te i latou. Pe afai foi tou te agalelei atu i e agalelei mai ia te outou, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea? Aua ua faia lea lava mea e e agasala. Pe afai tou te avatu tupe i e nono mai, ma outou faamoemoe i ai e toe maua mai ai, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea, auā e avatu e tagata agasala tupe e nonoina e tagata agasala ina ia latou maua mai sona faatusa. Peitai outou, ia outou alolofa atu i e ua fai outou ma o latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe nonoina. Aua le faamoemoe i se mea e tasi e aumai, e tele ai o outou taui. E avea foi outou ma fanau a Keriso Iesu, auā o ia le agamalu i e atamai, atoa mai ai o leaga. O lenei, ia mutimuti vale lo outou alofa, pei ona alofa mutimuti vale o lo outou Tamā. Aua tou te faamasino atu, ona le faamasinoina mai ai lea o outou. Aua tou te faasala, ona le faasala mai ai lea o outou. Ia outou faamagaloina atu, e faamagaloina mai ai outou. Ma le fuaiupu e 38. Ia outou foai atu, e foaina mai ai ia te outou. E foai mai ai latou i lo outou lava ia pulupulu le fua lelei, e lolomi ma luluina, e tumu ma solo i tua. Auā o le fua tou te fuaina atu ai, e fuaina mai ai ia te outou. Faamanuia mai le Agaga o le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga ma ia tumau ia te Ia Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau. O le manatu autu o le vaiaso, o le fua e fuaina atu, e fuaina mai. O le fua e fuaina atu, e fuaina mai. Ma o lo o taoto le manatu autu lea i le fuaiupu e 38, faaiuga o le fuaiupu e 38, auā o le fua tou te fuaina atu e fuaina mai ai ia te outou. Foliga mai o le mafaufauga masani o tagata Iutaia o lo o taatia i lo latou talitonuga o le faafeagaiga tuai o le nifo i le nifo ma le mata i le mata. Afai e afaina lou ia oe ona o se tasi, o le taui la e tatau foi ona tupu le mea lava lena e tasi i le isi tagata lea na. E foliga e faapena ia le ituaiga mafaufauga o lea e nonofo ai tagata ia, tagata ia o le feagaiga tuai. Ma e oo mai i le vaitau o Iesu e foliga ua faatetele le mafaufauga lea ona o le nofo taotaomia o tagata Iutaia i lalo o le pulega a le Malo o Roma. Ma ua aliae ai lava le mafaufauga lea. E pei foi o le mea lea na tupu i Aikupito lea na fasioti ai e Mose ia le tagata Aikupito lea sa fai le la misa ma le tagata Iutaia. Pei e i ai le mafaufauga lea. E foliga mai foi e faapena foi mafaufauga o tatou. Pei e tele ina palasi faapena ia le ituaiga talitonuga o lea e fai ai le aganuu faa-Samoa, o le afifi atu, ia afifi mai. O le tatou aganuu foi i tulaga o mea tau faalavelave, ia, o le sii mai ona o le aiga, ia ona toe taui mai foi lea o le sii atu. Pei e faapena le gasologa masani o le soifuaga, e le gata la i tagata Iutaia ae faapena foi ia i tatou o tagata Samoa. Ae foliga mai e ese le aoaoga lea ua aumai e Iesu o lo o momoli mai ai le isi ituaiga mafaufauga la lea e pei ona taua i le fuaiupu lea e 35, peitai outou ia outou alolofa atu i e o fai outou mo latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonoina, aua le faamoemoe i se mea e tasi e aumai, tele ai loa outou taui e avea foi outou ma fanau a le Silisili Ese, auā o ia le agamalu i e agavale atoa ma e amioleaga. O lenei e mutimutivale lo outou alofa, pei ona alofa mutimutivale o lo outou Tama. Pei o le faavae lea o le faavae lea o le aoaoga lea ua taumafai Iesu e momoli mai i ana fetalaiga lea. Faavae o lea le fuaiupu lea e 36, o lenei ia mutimutivale lo outou alofa, pei ona alofa mutimutivale o lo outou Tama. Lona uiga ina ia aua ne i aua ne i na ona mulimuli i le mafaufauga lea o le mata i le mata, o le nifo i le nifo, o le afifi atu afifi mai, o le sii mai o le sii atu, ae ia i ai la le vaega tele lea o lo o taumafai Iesu e aoao mai, o le mutimutivale o lo tatou alofa e pei ona alofa mutimutivale o lo outou Tama. Ma o le mutimutivale o le alofa o le Atua mo tatou o lo o fua i le faaupuga foi lea a Ioane, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. A o tatou agasala pea, a o tatou pauu pea, ua alofa ma saili mai le Atua mo tatou. Ana faapea e faaaoga e le Atua le ituaiga mafaufauga lea o le mata i le mata ma le nifo i le nifo, se manu e le o le iuga lea o le tagata agasala. Se manu o le iuga o le tagata agasala o le taui le agasala i le oti. A ua fai e le Atua ia le ituaiga alofa mutimutivale lea e na te saili mai ai tatou o tagata agasala ma ua foaiina mai Lona lava Alo pele ina ia faamagaloina ai tatou. Ma o i ina o lea e aumai ai le agaga lea o le feau, feau lea ina ia tatou alolofa atu i e o fai i latou mo tatou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonoina. Aua le faamoemoe i se mea e tasi e aumai, e foliga mai o le mafaufauga fou la lea. Mafaufauga fou lea lea e ia, atonu lava e manaia foi le mafaufauga e fua i ai le va feagai, va feagai o tagata, va feagai o faalapotopotoga, va feagai o atunuu, e mafai ai ona fesoasoani le atunuu malosi i atunuu vaivai, fesoasoani foi ia tagata malolosi i tagata vaivai, ina ia aua ne i tumau pea ia tagata vaivai i le itu vaivai, a ia mafai ona siitia o latou. Foliga mai la e le gata o le fefaatauaiga o mea e pei ona fetalai Iesu ina ia aua ne i faamoemoe a nonoina atu ia toe faafoi mai, a ia nono e aunoa ma le faamoemoe ina ia toe foi mai. Ia, afai e faapena le faiga o pisinisi, na o pisinisi gau. Afai foi e faapena le faiga o ni bank, ia, lou alu atu e nono mai ni tupe ae le toe faafoi atua tupe a le bank, e le mafai ona. O le mea lea tatou te ola ai, afai e te alu e nono mai ni tupe mai le faletupe, e le gata ina toe faafoi le tupe na aumai, a o la ua i ai ma le tului o le tupe i luga. Pei o le ituaiga taaviliga lena o lea e taavili ai le lalolagi. A o lea la e ese le aoaoga lea e aumai e Iesu. O lo o aumai le aoaoga la lea i le va feagai ai o tagata ina ia aua ne i ola tauimasui i tatou, a ia tatou ola ma le faamoemoe o le a le feeseeseaiga e tupu, ia aua ne i faia le tauimasui, a ia tatou taumafai ina ia lelei le va feagai, ia fealofani le va feagai, ia aua ne i fetuiai pe fetauiai tagata, a ia taumafai ia maua le ola fealofani ma le ola fefaamagaloai o tagata, ia ona faatoa maua lea o se mea lelei. Ina ua tupu le vevesi i totonu o le Ekalesia i Korinito, ma taumafai le aposetolo o Paulo ina ia fofo le faafitauli o le aulotu lea, ona o le aulotu e le gata ua ese lava le mea e o agai i ai tagata mauoa, ese foi le mea e fai e tagata matitiva, ae peitai a omai faatasi ua le mafai ona faatali tagata mauoa seia oo mai tagata matitiva. Ia ua tele lava le feteenai ma ua fai vaega ia tagata i totonu o le aulotu ma e foliga mai ua tele faafitauli o le aulotu lea ua feeseeseai ai ma ua le maua se nonofo lelei o le Ekalesia. Ia ona ave lea e Paulo o ana feau taua e lua ina ia fofo ai le faafitauli lea. O le feau muamua o le feau i le tino e tasi, ma le eseese o itutino o le tino e tasi ae galulue felagolagomai itutino uma ina ia mafai ona sologa lelei le gaoioiga a le tino atoa, ma e le mafai ona faatuatuanai le isi itutino i le isi itutino, tusa lava po o le itutino laiti, e taua uma itutino o le tino o le tagata, ma e tatau ona faaaloalogia e le isi itutino le galuega a le isi itutino. Ma o le fofo muamua lena na ave e Paulo i le Ekalesia lea, e mafai ai le faaupuga lea a Paulo i le Ekalesia i Korinito, a o outou o le tino o Keriso outou ma itutino taitoatasi. O le tino atoa ma itutino taitoatasi, ma e tatau ona faaaloalogia e le isi itutino le isi itutino, ia ma ona tiute fai ma ona nafa tauave e faatinoina ai le galuega a le tino atoa. Fofo lona lua na ave e Paulo i le Ekalesia lea i Korinito o le pese lea e taua o le pese o le alofa. E faapea, afai ou te tautala i gagana a tagata atoa ma agelu ae leai sou alofa, ua avea au ma apamemea taalili po o se sumepalo tagitagi. Afai foi o ia te au ona perofeta ane ma le iloa o mea lilo uma ma le malamalama uma lava, afai foi o ia te au le faatuatua uma e aveese ai mauga, ae leai sou alofa, ou te le aoga lava. O onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi le alofa, e le mitamitavale le alofa, e le faafefeteina, e le amio mataga, e le sailia e ia ana lava mea, e le faaitaitagofie, e le faitauleaga ua tuuina mai e nisi, e le fiafia i le amioleaga, ae fiafia i le faamaoni. O le alofa e lavatia mea uma, leai se mea e gata mai ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosai. E le uma le alofa. Foliga mai o le ituaiga alofa lea lea ua faamatala e Paulo i le Ekalesia i Korinito, le ituaiga alofa tonu lea o lo o fetalai ai Iesu i le mataupu lea sa tatou faitauina. Le ituaiga alofa e le fai ona ua alofa mai. A o le alofa e manaomia ina ua tupu feeseeseaiga, ina ua tupu feteenaiga, ina ua tupu le le nofo fealofani, o i ina e manaomia ai le ituaiga alofa lea. O le alofa e auli ai mea ua manuminumi, mafutaga faaulugalii, mafutaga o matua ma fanau. O le ituaiga alofa e manaomia ai ia le le tauimasui a ia taumafai ia nofo lelei le va feagai ai o tagata. O le ituaiga alofa lea e manaomia ai ona aua ne i tosoina se pa vaeloto e faatino ai le alofa lea. Le ituaiga alofa lea na faaali e le Samaria agalelei ina ua tau atu i le tagata o lo o taoto i le ala ua manuanua ona ua fasia e tagata faomea. Ia ona ona faatino lea o le alofa, ma ua le avea ai le eseesega o Iutaia ma Samaria e taofia ai lona faia o le mea lelei ma le mea sili ma le mea e tatau ona fai mo le soifua o le tagata ina ia faasaoina. Taua ia o le ituaiga alofa lea e fau ai le va feagai o tagata, totonu o so o se mafutaga, totonu o so o se feagaiga osi i le va o ulugalii, o le tane ma le ava, o matua ma fanau, totonu o ekalesia i le va o faifeau ma o latou aulotu, va o tagata galulue i totonu o se ekalesia. A maua le ituaiga alofa lea e fau ai mafutaga, ona le avea lea o eseesega ma mea e tupu tele ai le pei lava o le faaupuga foi lea a tatou e aua ne i avea le po'u e fai ma papala. Aua foi le taumafai tagata e avea le aega e fai ma mauga tu. A ia taumafai, afai o le po'u la e i ai, taumafai e fofo le po'u ia aua ne i avea ma papala. A o le tele o tagata pei e naunau o sina mea laitiiti lava, ia ua lalaga e fai ma mea e tele, ona iu ai lea ina tele le mea, a o se mea e faigofie lava ona fofo i le agaga lea o le alofa lea e fai mai ai Iesu mo tatou, lea foi e momoli ai le agaga o Paulo i le Ekalesia i Korinito, o le alofa e faatino ina ua foliga mai ua taumate le alofa, ia, ae faatino le alofa. Mea ua foliga mai ua tau leai se manaomia o le faamagalo, a o la e ua tele ai le manaoga ina ia fai le faamagalo. O le mea o la e ua foliga mai ai e le mafai ona toe fai se fofo e fofo i le agaga o le Atua. A oo ina pai le ituaiga alofa lea e fetalai ai Iesu ma o lea e taumafai ai Paulo e fofo eseesega i totonu o le Ekalesia i Korinito, a oo ina faatino mea i le va feagai ai o tagata i totonu o sootaga faaulugalii, o matua ma fanau, o totonu o ekalesia ma nuu, a oo ina faaaoga le ituaiga alofa lea e fai ai le va feagai o tagata, talitonu lava la e lelei mea. Talitonu lava e lelei. Aisea? Leaga o le alofa lena lea e fai mai Iesu, o lenei ia mutimutivale lo outou alofa, pei ona alofa mutimutivale o lo outou Tama. O lona alofa mutimutivale ua na le tuulafoaiina ai tatou ina ia tatou pauu i le leaga ma le agasala ma le toilalo ma le faalumaina, a ua afio mai i lona lava alofa tunoa ma aumai le faaolataga ma le taulaga ua osia e ala ia Iesu Keriso lona Alo, ina ia magalo i tatou ma toe maua le mafutaga o le tagata na fai e le Atua i lona lava faatusa i lona Malo e faavavau. O tatou tatalo, tatalo faafetai o le faatoesega ma o tatou manaoga, e o tatou tolaulauina a tatou mataupu o tatalo. Tatalo faafetai, tatou faafetai ona o manuia sasaa mai o le Atua, Faafetai i Lona finagalo le tauimasui i lo tatou leaga. A toesega tatou faatoese ona o mea le lelei ua o tatou faia ua aafia ai isi uso a tagata. Tatou faatoese ona o lo tatou manatu faapito ma le vaai maulalo. Manaoga, tatou tatalo ina ia maua e lana fanau faatuatua le agaga o le moia, ia faamaite le agaga mea uma tatou te faia. Ia, o a tatou tatalo ia, ni o tatou sui se toatolu e molimolia a tatou tatalo, e o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lea ua matou omai, ulufale mai i lou maota tatalo i lenei foi itula afiafi ma le ogatotonu o lenei vaiaso. Se i sii le viiga ma le faamanu ma le faaneetaga ia te oe lo matou Tama. Aua talu ai o le amataga o lenei vaiaso seia oo mai foi i lenei aso, aemaise o lenei foi masina ua matou asia mai o lenei tausaga. Iu foi le aso ina ua po, mapu mai foi i latou e sa feagai ma feau ma galuega o lenei aso. Matou foi i lalo ifo o le malu o matou fale, aemaise foi o matou fanau i le o atu ma toe omai i faleaoga. Ia ua matou molimauina le silisili ese o lou alofa faavavau lo matou Tama. Aua ua e malutia ma e tausia i matou i ou aao alofa. Manuia ai matou ma nai a matou fanau, ia aemaise foi o lenei mafutaga ma si o matou aiga lotu. Amata mai lava i taitai seia oo lava i se tasi ua aupito itiiti. O nai o matou tama ma tina matutua ua gagaifo le la, a ua tului pea ma e faamanuia i ai le ola ma le malosi. Maua ai pea matou mafutaga fiafia o mea nei o matua ma matou o fanau i totonu o aiga ma lenei foi aulotu. Faafetai i lau pule alofa ma lau pule faasoa i so o se mea. Matou mafutaga foi faaulugalii ma nai a matou fanau i totonu o matou aiga. E lagona lava le agaga faagaeetia lo matou Tama, aua e te le tuulafoaiina lava i matou. E lava ina matou faapea ifo e faigofie le ola nei ma le matou gasologa o matou aso. Ae i ai lava puapuaga ma faigata o faalavelave e tutupu faafuasei o lo o matou molimauina pea, matou vaaia ma matou faalogo. Aemaise lava foi le malaga a le maliu ma le oti o lo o tu pea i le faitotoa. A o lenei aso ua iu ina ua po, Tama matou faafetai, aua ua malutia lava le soifua ma lo matou ola i ou aao alofa. E leai se talavale ua matou faaonopopole ai matou ma lenei aulotu, aemaise foi nai o matou tuaoi ma nai o matou aiga taapesolo o e taumamao ma e lalata mai. Aua o lo o malupuipuia pea i matou i le alofa tunoa o oe lo matou Atua. Faafetai i lau faasoa o le tamaoaiga i so o se mea. Taumasuasua o matou fale, e ui lava ina matou faatauvaa ma lo matou le iloa ona faasoa, o lo o tele ma faulai le manuia e le uma. matou te saili ma matou maua, e te fafagaina i matou ma e faainuina i matou, faalavalavaina i matou te le maloloina, pe matou te fia aai pe fia feinu. Aua matou te talitonu o lo o i ai pea oe lo matou Atua, e te fesoasoani mai i o matou taumafaiga uma ma le sailiga o mea e tua i ai lo matou ola i le lalolagi nei. Faafetai i lau talalelei, faatalaleleiina ai le atunuu, ua mafai ai ona matou maua pea le ola fiafia, aemaise o le faatauaina ai o matou tu ma agaifanua ma aganuu, o le avatuli ma le avafatafata o lo o maua ai pea le gasologa lelei o aiga, ia manu ma alaalafaga aemaise o lau feau ma lau galuega i totonu o le atunuu, aemaise o lenei atunuu o lo o matou nonofo ai. Matou faafetai foi ona o nai tama ma e sa latou faatutuina nei aulotu, fai ma nofoaga matou te potopoto faatasi ai. E ui lava ina eseese mea matou te nonofo ma matou gasolo mai ai, a ua avea lau Ekalesia ma nofoaga matou te maua ai feiloaiga lelei, maua ai matou faasoa ma matou taupulepule, ia ma matou faafoi ai le viiga ia te oe lo matou Tama. O oe lava o le matou Atua e alofa ma alofa mutimutivale. Matou te le fesiligia lava i aso uma, aua e sau lea aso ma alu le aso, ae tumau pea lou alofa tunoa o lo matou Atua. E tatau ai lava ia i matou ona matou avatu le viiga ma le faamanu ma le faafetai i lau afio lo matou Atua silisili. O meaalofa tagata i totonu o matou aiga ua e faamanuia ai i ulugalii, faailoga lea o lou manatu pea ma e aumaia pea o manuia i totonu o matou aiga, faafiafiaina ma faaolioliina ai matou. Faaauau ai pea le gafa o matou aiga aua matou te maua atu, ae faaauau lava i au meaalofa ua faaoloaina ai ulugalii ma o matou aiga ma ekalesia ma nuu. Faafetai alofa, faafetai agalelei, faafetai i mea uma ua e saunia mo i matou, e leai lava se mea e te tuuna aua o lo o e mafutaina pea i matou. Ae le lanu foi, e le lilo, e le mafai foi ona matou faamatalatalaina le silisili ese o le alofa tunoa o oe lo matou Atua. Faamalo pule, faamalo agalelei, faamalo tausi mai mo i matou o lau fanau. Matou i ai foi i lenei afiafi, ma matou molimauina ai pea le alofa tunoa o oe lo matou Tama e ala i lau talalelei o matou faalogologo i le faamanatu mai pea ia i matou i o matou lava foi tagata ma uiga faalelalolagi masani ai, ina ia aua ne i o matou tauimasui e tusa o lou finagalo paia, e te lē tauimasui mo i matou, ae te faaolaina i matou, ina ia faapena ona matou lagonaina le silisili, ia matou iloa atu le maualuga o le alofa tunoa o lau afio lo matou Atua. Silisili o lea alofa Tama sa e tapenaina mai lava i le amataga o lou Alo pele e toatasi na fanau. Matou talitonu ua taunuu o lona maliu ma lona toe soifua mai le oti ma le tugamau, lea ua matou oaoa ai Faleseu. Matou maua ai mafutaga lelei ma matou maua ai pea le fiafia ma le olioli o lo matou Atua. Ia tumau pea i lau afio le viiga aemaise o le Agaga Paia o lo o tautoaluaina i matou i aso uma e le aunoa. Ia viia ai lava oe lo matou Tama ma faateleina pea le faafetai ma le faamanu i lou Suafa Paia Iesu. Faafetai i le Atua ona o lou alofa ua tele naua mo i matou. I lenei itula afiafi ua matou atu i ou luma i le agaga faamaualalo. Le Atua e, ia e alofa e faamama ma faamagalo i matou o le fanau agasala. Ona o le tele o mea le lelei ua matou faia, ua matou agasala atu ai i lau afio, a ua fai foi lea ma faatiga i nisi o matou uso a tagata. Matou tatalo i lau afio lo matou Atua, ina ia e alofagia lo matou ola vaivai ma lo matou ola toilalo i le tele o taimi. O le tele o taimi ua na ona matou tautau o lou suafa, a ua mamao lava i matou ma a matou faatinoga. Ia e faamagalo i lenei Ekalesia, faamagalo le aufaigaluega, faamagalo faalapotopotoga ma o latou taitai, aemaise o i matou uma ma le matou auaunaga i lau afio, aua ua na ona faatumutumulima. Le Atua e lo matou Tama e matou te tatalo atu, ua e silafia i matou uma lava taitoatasi. Faamagalo i matou ona o tofi ma tiute ua e tofia i ai i matou, aemaise o taleni ua e aumai matou te galulue ma atiae ai lou finagalo e ala i le Ekalesia ua matou galulue atu ai. Ia e alofagia lo matou ola femuimuiai ma taufaaleaga o le tasi i le tasi. O lo matou vaivaiga lava ia e le mafai ona lilo i lau silafaga. Le Atua e lo matou Tama e, ua na o lau afio lava e te silafia le tagata, mai lava i lona tino atoa seia oo lava i le agaga ua e silafia. Lo matou ola manatu faapito, lo matou ola le galulue faatasi, ua matou manatu o i matou lava ua sili. Le Atua e lo matou Tama e, o matou vaivaiga ia, ma lo matou ola toilalo lea i mea uma, ua fai ma faalavelave i nisi o uso a tagata ma le latou foi auaunaga ma le taumafai atu mo lau afio. Ua matou tatalo ma le agaga faamaualalo, ua matou faatoese i mea uma lava, ua leai se mea lilo i lau silafaga. Ua matou o atu ai i le agaga faamaualalo ia avea le maliu o lou Alo pele o Iesu Keriso o le na foai lona ola ina ia mama ma magalo ai le tagata agasala. O le matou tatalo lea ma le faatoesega i ou luma lo matou Tama e. Na ua i ou luma le matou faafetai, sulaina lou alofa ma lou agalelei. Ua matou faatoese foi ona o matou se ma leaga e faia pea i luma o lau afio. A o lenei itula lo matou Tama e, matou te valaau atu i lau afio, ia faapea ona auina mai lou Agaga Paia, o le Agaga o le fesoasoani sili mo i matou, ina ia matou faia ai o mea sili, aua lau feau ma lau galuega ua totofi i matou matou te galulue ai. Matou tatalo i lau afio, ia alofagia le matou nei faalapotopotoga, totonu o le matou Ekalesia, tuufaatasi o matou loto ma o matou agaga, ia maua se viiga o oe lo matou Tama. Matou tatalo i lenei afiafi, auina mai lou Agaga Paia e mafutaina i matou, ia tele se viiga o lau afio, ma ia maua pea faamanuiaga a lau afio i totonu ia i matou. Matou tatalo lo matou Tama e, ia faamaete pea e lau afio mea lelei ia i matou ina ia mafai ona matou faia o mea silisili, ia aua lava le feau ma le galuega. Le Atua lo matou Tama e, matou tatalo i lau afio ia faamanuia le atinaeina o lo matou Ekalesia. Ua le gata i le itu i le tino, ae silisili i le itu faaleagaga, ia maua ni agaga se tele, ia aua lau afio i le feau ma le galuega. Matou tatalo i lau afio lo matou Tamai, afio maia, mafutaina i matou, ia faapea ona matou tetee ai i le fili ma le tiapolo o taumafai mai i le peti le mafutaga. Matou tatalo i lau afio faamanuia le matou Ekalesia, tama ma tina matutua, e le gata foi lea o a matou fanau. Matou maua pea le filemu o lau afio e taitaiina ai le ola ma le malosi, aua o lau afio e i ai mea sili ma mea tonu uma. Faamanuia lau afio i a matou fanau aoga. Foai e lau afio le poto ma le atamai ia i latou, e le o le poto e mimita ai a ia ava ma matau atu i lau afio i le amataga lea o mea uma. Faamanuia i fanau e silisili i le suesue i le ola faaleagaga, ia aua lo latou tuputupuae i totonu o lau Ekalesia ma totonu o matou aiga. Matou tatalo foi i itu eseese o totonu o si o matou nei Ekalesia i vaega eseese, faamanuia lau afio. Faamanuia i le aufaipese, faamanuia i le mafutaga tina, faamanuia i le aoga Aso Sa ma tupulaga talavou, ia faapea foi le mafutaga a tama o tauatiaeina i itu eseese aua le lelei ma le manuia o le Ekalesia. Le Atua lo matou Tama e na o lau afio matou te sulufai atu i ai, e maua ai faamanuiaga mai ia te oe. Matou tatalo i lau afio, matou manatua le lalolagi vevesi, ua tumu i le fia pule le tagata i mea una faia e lau afio, aua lo matou ola fiafia ma lo matou ola saogalemu. Peitai o lo matou faasausili ma lo matou faamaualuluga, ua ma faapea ona matou faia ai o mea e le tonu i lau silafaga. Matou tatalo i lou Agaga Paia ia mafutaina i matou e manuia ai mea uma matou te fai, aua aunoa lau afio ma i matou e faia fua ia mea uma. Lenei itula lo matou Tama e matou tatalo i lau afio, faamanuia mai oe lo matou Tama i le matou Ekalesia nei ma le matou Faalapotopotoga i lenei itula. Se taimi foi matou taape atu i o matou aiga, puipui ma leoleo lau afio. Aua lea foi ua mamalu mai le po ma ona faigata, e i ai le alii o le lalolagi, o le fili o le tiapola e lamatia lo matou ola, ae matou te valaau lou Agaga Paia ia mafutaina i matou. Faamanuia mai oe lo matou Tama, ia faapea ona faamanuia foi i le taitai o lenei afiafi, matou matua faaleagaga, faapea foi tama ma tina matutua ua matou mafuta i lenei afiafi, ia faapea foi aiga ma e ua le auai mai le matou mafutaga ona o nisi o tuatuagia le maalofia, ia oo atu i ai faamanuiaga a lau afio. Lea le matou tatalo lo matou Tama, o nisi mea ua le aafia le matou tatalo e auala mai se manuia i totonu ia i matou, ia e alofa ma foai e tusa o lou alofa ma lou agalelei. Matou tatalo foi lo matou Tama i si o matou atunuu o Samoa, ia faapea ona pai atu foi i ai faamanuiaga a lau afio. Faapea foi lenei atunuu o lo matou nonofo mamau ai, ia faapea ona i ai le faasoa o lau afio, ia aua lava le tausiga o lo matou ola i le tino. Le Atua lo matou Tama e lo matou tatalo lea, e ala atu i lou lava Alo pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, e auala atu ai le matou tatalo i lau afio lo matou Atua. Amen. Pese 123. O mai lenei vaipuna e o nofo sala nei o le puna o le ola ua suena e Iesu. 123 pese ao ai ma le tatou foai. O mai lenei vaipuna e o nofo sala nei o le puna o le ola ua suena e Iesu. Te matou ofo atu a matou meaalofa tupe, a o nisi lava o lou alofa faasafua mai mo i matou, ma fua foi o lo matou ola galulue ma le ola tautua. A ua matou loto malilie e ofoina atu o ni a matou taulaga mo lau feau ma lau galuega, aemaise o galuega faale-auleoleo. Matou tatalo ia e faamanuia la matou taulaga ua ofoina atu. Sili ona faamanuia mai lau afio mo i matou o taulaga ola ma taulaga tagata, matou te galulue e fai lou finagalo. Ma i tumau i o matou luga ma luga o lau fanau le lalolagi atoa o le alofa ma le filemu, o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafuta i matou ma lou lava Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Thank you.